kamene beto bamonzo yini kazi yetu munsi kazi tubantu bambi lumi ulamfimba kusajidima na makonda unsongi kanzi munazola kwa kwewala kazi wako tata nzami utulundidi utulwakisidiaka mulungu kya unu ya lumbingu unu lumbu kya mpwenya lumbu kinatumanga na kumongo na vauka mbasi koto kusali sinange tata nzami kadinge kwako imvanja zulu yentoto yebya onzo bena mukwarutoto yebeto bandu nzami yeto tutomne dozaya ya tulombele ko tulemvukela tumbasi bandu nzaya kitutomba ndamuza onzo tufukumukanga tata nzami todokolo diaku utusukula kwetu twapemba bonzo mvula mpembe nzambi yeto longola kifwene kajifulu kikutukweza na musoba nizambize toyebaka mambote kuna kwange tata nzambi nzambi funa onzo tutulya yambi papa silo kimbango yamula tutula byomba swatuvana mana mambote malonga mampapa la tutulimamu utuzalisa majya mamoyo vankati vapetu mosi usolelo ya metata pasteri yanizibula mkanda wa moyo mkanda wa nzitusu papa simo kimbango mfinda inene yitokota yamula wakota yandi wavaikambe yandi kadi maonzo tuwabafulu kikimatuka muna kitinu kyako bankaka bena munzira beta kwiza kufika nzanza inyongo maonzo mevyoka bafulu kiki papa simo kimbango yamula tutungila nkutu kuntima mieto na makonda mafundu pasita uwaye munda yesadina kadi mundu kimosi kutuvingira na tutambangu kageta tanzami papa simo kimbango nyatikula programu yonsuka tuvene muna makumoko mungu muza pena batatu banongo papa kisolokele papa jangungana papa jangina kutima muza mumosi papa simo kimbango kyangani amen.